14 sampai 28 hari setelah suntikan kedua dilakukan. Sekarang mari kita bersama-sama melihat kehadiran Presiden Joko Widodo yang diberikan suntikan vaksin yang kedua. Tunggu instruksinya ini.